lagi tunggu Kapten Lale. Coba gambar. Gambar. Halo, Darwis. Hai. Halo, bro. Halo. Sekarang sudah berada di mana ini? Kampung Berua. Oh, Berua ya. Ramang-ramang. Ramang-ramang. Apa ini? Eh, wong beso. Eh, wong Jawa. Wong Jawa ya? Ah, wong beso, wong Jawa. Mana kita ini? Kita di mana, Kakak? Ini jadwal 50 jalan-jalan. Mantap, bro. Mendaki. Kencang. N250. Tidur di pinggir mandi. Hujan.